Aastatega on sihtasutus kadunud Operaag paisunud muljetavaltavalt suureks ettevõtmiseks, mis omakorda on märk sellest, et meie tegevuse vastu tuntakse huvi. Seetõttu on ka oluline võib-olla täpsemalt valgustada, kuidas sihtasutus kadunud Operaag toimib. Kui küsida, kuidas kõik toimib, siis paari sõnaga, isegi mitte paari lausega, kogu ettevõtmist ära ei seleta. Seepärast proovime paari joonise abil asja selgitada. Sihtasutus kadunud etteotsa kuulub sihtasutus kadunud nõukogu. Sealt edasi on sihtasutus kadunud juhatus tegevühiks Aare Rüütel. Operaag ümarlaud. Sinna kuulub hetkel 27 staažikat otsijat, kes on sihtasutuse toetajad ja sihtasutuse näokujundajad. Ümarlauas arutatakse põhimõttelisi küsimusi. Lahatakse tekkinud probleeme ja muresid. Põhja panevaid asju otsustatakse üheskoos ühiselt ümarlauas. Inimesed tunnevad huvi, mis annetatud rahas saab või kuhu see nende annetatud summa siis õigupoolest läheb ning kas raha üldse jõuab sinna, kuhu ta peaks jõuda. Selleks on meil vastav nõukogu, kes raha liikumisel silma peal hoiab. Otsingufondi nõukogu on siis nii-öelda selline sisekontroll, kelle otsustada on, kuhu see raha läheb, mille tarvis see raha kulub ning kas üldse makstakse raha välja ühe või teise toimingu või varustuse tarvis. Väljamaksed toimuvad ainult vastavalt avaldustele ning enamuse nõusolekul. Kui üksmeelt ja nõusolekut ei saavutata, siis seda raha välja ka ei maksta ning see raha püsib edasi fondis. Operaag staab. Hetkeseisuga kuulub siia 83 inimest. See on koht, kus toimub infokogumine ja otsingute planeerimine. Ennetusgrupp. Siia alla kuulub ka turundus, sest igasugune turundus, mis me teeme, on ennetuse eesmärgil. Siit edasi läheb nüüd asi keerulisemaks. Erinevad töögruppid. Töögruppid on siis need üksused, kes vastavalt vajadusele toimetavad 24/7 ning toetavad erinevaid otsingud. Iga otsing on oma olemuselt erinev. Seepärast kaasatakse ka töögruppe vastavalt vajadusele. Katrin Olert, kadunud laste häiresüsteem, on loodud eraldi töögruppina alaealiste otsimiseks, kaasates avalikes ruumides paiknevad LED-ekraane. Kui on välja kuulutatud maastiku otsing, siis otsingule kaasatakse kogukond ja Operaag vabatahtlikud otsijad, keda koha peal koordineerib staab. Tegevjuht Aare Rüütel on selles ajajalgse pea, töögrupid on mootoriks ja kõik koostööpartnerid, kogukond ja Operaag vabatahtlikud on selle ettevõtmise käteks ja jalgadeks. Kurja võiduks on vaja ainult seda, et head inimesed ei tee mitte midagi.